伊就像天下的野愛，蠻欣賞老鏡頭所學的花，栽培到既壯望又正。毋過，佇春仔夏初的按呢个時節，个野草翻上個什麼？響來極度視覺慌亂，放的又鬆，鬆的又大，一點點毋注意，伊就佇幾下日中間，留幾隻个花葉，搶到難來咧。 To say, but I am quite appalled by the incredible ability of weeds to proliferate from spring to summer. No matter how many times you pull them, they grow back again. And if you ignore them even briefly, they will overrun your entire field before you even notice. 好。種花的人，攏親像天下的爸母。啥人無想欲共𪜶所種的花栽培甲大叢閣美麗？也毋過，佇咧春末夏初這个時陣，野草湠甲四界攏是，實在予我有夠無閒的。挽了閣生，挽嘛挽袂完。若小可無注意，無幾工仔，𪜶就共規个花圃佔甲滿滿滿。謝謝。